Musiɓɓe, ɗoo ko saare wi'eteende nden Tarafal, kono ado hewtude Tarafal, mi holla on si ɗen yaltude ka ɓe innata ɗon Praia, ka capitale Cap-Vert. Haray ndaaree ɗoo laawol, yi'on pourquoi la Guinée gollaaka. Ndaaron ɗoo pelle. Haray musiɓɓe, en fokkiti laawol Tarafal, ɗen yaltude ka wi'etee ɗon e Praia, capitale Cap-Vert ngal. Haray lan hollude on tawo leydi maɓɓe ndin, pelle ɗen. Ndaaranon ɗoo hoore mon, yi'on ɗoo laawol. Ndaaron fii honɗun lamɓe ɓen la Guinée hiɓe foofi e yimɓe taafenɓe. Ndaaree ɗoo laawol, regardez l'état des routes. Ko wi'etee ɗoo non Praia, e ko capitale Cap-Vert ngal, ɗoo ko laawol Tarafal. Jooni no wayi, si a innii ɗa iwde Conakry, yaha Kindiya. Jooni ndaaree ɗee pelle ɗoo, annduɓe ɓen entre Kindiya, Conakry, si a feƴƴii Koya, ndaaraa ɗun ɗoo ko honɗun seedi, musiɓɓe. Mi hollay on épisode ji, épisode ji, waawoton yi'ande hoore mon, onon tigi tawon laamu la Guinée ngun hiɓe foofi. Itti non ka fuɗɗi haa ko fewndi fewndo ɗoo, fus taw yi'al ko changé. So yi pelle no seekaa ɗoo, montagne ji njani, yi'on ko e nder pelle, hakkunde Alla no waya si a inni hiɗa iwde Kindiya yaha Mamou. Hino ɗoo virage ji goo no wayi wa laabota nokke. Ko so ndaarire gite mon ɗen, musiɓɓe. Partage on o vidéo, hollon ɗum e lamɓe ɓen la Guinée, surtout ministre des travaux publics on fewndo. Haray musiɓɓe, leydi men ndin, kala ka wontirɗaa, hollu leyɗe ɗen no woni différent. Annditee non Cap-Vert ɗoo ko recherche, ko lanɗan e liƴƴi. Kono si a naati ka saare maɓɓe hino laaɓi, min ni on laawi ɗin ngoy njanɗaa ko deux voies, kono hakkunde e Alla ko si a yiɗu ndaare pelle, ndaare pelle musiɓɓe. Ɗee pelle ɗoo lancaa laawol waɗaa. Enen la Guinée non, hay 100 kilomètres de goudron alaa ka dogata. A yurmi a? Ndaaree ɗoo, ɗoo ko Cap-Vert ni, musiɓɓe on ko ndaarde. Ndaaree ɗoo, ɗoo lan yaltude ni saare nden Cap-Vert lan yaade Tarafal. Ɗoo exemple ɗoo sa wi lan hewti ka rond-point Bambeto miɗo fokkiti Koya. Ndaaree ɗoo jam. Ndaaree pelle. So yimɓe no hoɗi ɗoo e ayndeeri, kono ɗum fof oto yahay. Ɗum ɗoo fof oto yahay. Sa ndaari a taway no yurmi leydi men ndi. Yimɓe ɓen no yurmi trop. Yimɓe ɓen, ça fait pitié quoi no jamaa wuuriri ton non. Hino yurmi moƴƴa non. Miɗo waɗi si kadi hiɗo buy fii hollugol musiɓɓe ɓen. Haray partage vidéo on, no woodi nokkel bus ka yi'oton ɗoo taw onon tigi. Ah, ɓay kun saare dey, o wi'i omo yalti hollirgol leydi men. Jamporto ko ɗum tigi koy, o jaɓata ko ɗum. Ndaaree ɗoo nani. Ndaaree ɗoo jam. Ɓee ɗoo haray ko portugais ɓe. Ay, meɗen yawde Tarafal. Ndaaree virage ji jama. Ndaaree laawol. A wi'ay laawol la Guinée, hey. Ndaaree tournant hakkunde mum e Alla. La Guinée ronka ɗum ɗoo. Ndaaree tournant ji no waɗi pelle. Way ni ma chauffeur guinéen no wawi oto naataali kam. Ndaaree laawol musidɓe. Min ni on tournant ji ɗin. Sa yi taw reedu ma ɗum taƴe hakkunde e Alla. Ndaaree. A wi'ay laabota net. Ndaaree ɗoo, yi'a non ɗoo hoore mum. Ndaaree, ndaaree virage on ni. Ko hakkunde e Alla. Ɗum sa ari ɗum, ko la Guinée tun nannditanta ɗum. Hakkunde e Alla. Oh, on yi pelle ɗen. Mi wi'i on no waade sa iwde Kindiya, ara Conakry. Virage ɗi, c'est même chose. Ko les acquis ko. Ndaaree hakkunde Alla, la Guinée ɓe ronka waɗande ɗon laawol. Musidɓe, ndaari ɗoo laawol. Ndaari ɗoo laawol. Ɗoo naa ko, naa birdi birdi wa naa tricage. Ko laaɓi pos. Ko ɗum min ni on. Mi holla on nokkeeli buy Afrik ɗoo. Tawon la Guinée lamɓe ɓe, fenaandeeɓe. Golle maɓɓe woo ñaamagol hoore maɓɓe. Fii deedi maɓɓe ɗin haaniri ɓe. Fus alaa ko ɓe. Ndaaree ka yimɓe ɗum. Ka nder pelle nder ɗum ka buruure. Ndaaree. Cap-Vert ɗoo. Ndaaree rond-point ji. Anndini min ko honno ɓee laamiiɓe la Guinée welsintori. Ɓe ronkani hay fus, hay laawol. Cap-Vert, mo inni ma Cap-Vert là-bas ka waraani. Yeah. La poste. Ndaaree. Ka buruure to. A wula. Ka hoore pelle. Ka buruure to. Fof no waɗa courant. Fof no waɗa courant. Ça, c'est comme Fouta. Ndaari, ɓe hoɗi ka nder pelle quoi. O yurmi haa tere la Guinée, ko yiyata ko. Eh, yaya holta. Donc, eɗen yaade Ka nder pelle ɓe hoɗi. On yiyay ɗo épisode ji, mi anndaa ko honto ɓe rewata ɓe yaha. Vidéo ɗo. Épisode ji heewɗi. E no anndirɗon non, piiji ɗin no ɗuuɗi. Piiji ɗin no ɗuuɗi, ndaare pelle, a yiyay Fuuta men. Ndaare pelle, pelle, Montagne ji njani. Ana indi ndiyan sakata Pelle lanca, laawol waɗa. Montagne ji waɗa. Pelle min ni. Pelle, pelle. Hay ndi leydi ɗo no ɓuri Lagine. Ha gila. Ndaare pellele ka laayi waɗa. Nana no ɓe nama. Lagine gollataako leydi fof ko pelle. Laɓɓoli laamu Lagine. Aɗa wona sengo. Fof no waɗa courant. Jamaa on duwa anndude kala laamu on no annde ko yo ɓe gollu. Ko yo ɓe gollu. C'est ça qui est important. Ko yo ɓe gollu. Are ɗo virage, a yiyay laabota. Ɓe nama no Lagine no metti gollude. Pelle ɗen no ɗuuɗi. Lagine no metti gollude. Montagne ji ɗin no ɗuuɗi. Hara ko penaale tun. Ton no metti. Ndaaru ɗo. Ari Cap-Vert. Pelle ɓuray ɗo, montagne ji, ndaare virage ji, ka ɓe hey, hey, ndaare ɗo virage ji. Nana ɓe eesana ma. Enen Lagine ga, pelle ɗen no ɗuuɗi, gollotaako. Ko penaale tun. Gollotaako, ndaare ɗo. Hey, goudron no waali, no laaɓa seeɗa kay. Ndaare, holliri on ɗum ɗo, fii yo Gineejo on hakkito. Alaa neɗɗo ko moƴƴo mo wowlanta Lagine ɗo a wallay ɓe ɗiɗi. Ko fii ɗa yahi ɗo Cap-Vert, ko fii ɗa yahi ɗo Sénégal, ko fii ɗa yahi ɗo Libéria. Ɗo ndaari ɗo. Ndaari leydi. Ɗo na goɗɗo ma wowlande. Ko paykun saare, payngal labal ngal won ma filmande. Ndaari ɗo laawol. Ndaaru. Ɗuma no fecca pelle, laawol no rewna. Udditu gite ma ɗen, ndaara sumaaɓe ti. Ndaari. Ndaari musidɗo. Ɗon weewa Lagine, ndaari fof ko junnol. A yii, regardez cela. Donc, ɗum waɗi si mi teesi mi waɗi ko vidéo ɗo, mi holla on fii ko yimɓe. Ndaari musidɗo. Ɓe nanoowo ɓe ɗo ko chrétien. Kono ɓe chrétien ɓe ɗo de leydi maɓɓe ndi no ɗum ɓuri leydi julɓe ɓen nan. Hakkunde Yalla. Ndaari laawol. Sikka Lagine si wonno colonisation portugais. Billahi wallahi. Ndaari. Et puis a ƴaway ɗe wonde hara a ɓiƴaaki. Hara a ɓiƴaaki, hara ɗa woni free nder ɗo. Ɗa woni free. Ɗa woni free, musidɗo. Ɗa woni free. Ha, ndaari laawol. Ɗum ɗo no duwa udditude gite Guinéen fof. Donc, chers abonnés, chers compatriotes guinéens, c'est Paiko Sare, payngal labal ngal, nantugal yimɓe. Je suis à Cap-Vert, précisément à Praia. Mais j'ai pris une destination vers Tarrafal. C'est-à-dire, quand tu dis Conakry, Kindia. Mais imaginez, regardez ces montagnes-là. Comment ils ont pu réussir de faire des goudrons et la Guinée est capable d'avoir, bien sûr, une autoroute comme ça. Même entre Conakry et Kindia, même pas 20 kilomètres, même pas 150 kilomètres. Regardez. Là, j'ai pris une destination pour vous montrer cet exemple. Et actuellement, nous sommes en route de Tarrafal. Mais regardez, le goudron, c'est tout est goudronné. On a écarté les montagnes, on a désiré les montagnes pour faire des goudrons. C'est pour cela, moi, je n'étais pas contre le régime d'Alpha Condé, mais c'est un dictateur qui était sur place, qui ne veut pas. Voilà, bien sûr, la Guinée avance. Et regardez cela. Ici, nous sommes à Praia, Cap-Vert. Praia, on a pris une route de Tarrafal. Exemple, quand tu dis Conakry, Kindia, ça fait pitié. La Guinée était mal barrée. C'est pour cela que nous luttons pour que la Guinée se développe. Et envoyez cette vidéo et le président de la République et son Excellence Colonel Mamadi Doumbouya, il doit prendre l'exemple sur Cap-Vert, Praia. Il va mettre des choses bien. Et regardez, hein, regardez cela. Regardez. Un pays qui n'a pas de ressources sauf la sel et poisson. Kono mi parlirta portore nde, mono faala nana, mono faala acca ɗum. Je m'en fous. Sa faala wi'a mo feewi, sa faala wi'a feewa, c'est ton problème. Donc moi, ce qui m'intéresse, et chers abonnés, vous avez compris ce que je veux dire. Ndaare ɗo, c'est laawol ko waɗa. Ɗo ɗum ɗo no laaɓani ko, c'est clair. C'est clair pour vous. Ah, ha jam porto, aɗa anto woni ay ɗe lunette je ma. O ñiito mi filma yandi. Ah, walla Guinée ɓe ko fewndi ga. Voilà, meɗen naatude saare ɗo kadi. Jama, ndaare ɗo pelle no desira. Ɗum ɗo ko mi waɗiri ɗum ɗo, fii yo Ɓiɓɓe maɓɓe musidɓe, ndaare vidéo on, partage on fii Gine ɓe ɓe anndu ko honɗum fewndi. E jayɗe hakkunde Lagine kay mi fiyata on to Gine. Jooni ke mi miijitike fii Lagine wondi arata yiide laawol arde. Mi ɗaɓɓay ɗo vidéo waɗɗon kindi aka pasan après mi waɗana on mo ɗo yoŋaaji. Comparon ɗe leyɗe ɗo ɗi. Ay ɗo le ɗo ko pays tourisme. Lagine pelle mum e montagneji mum. Hannde ka village ji amen. Montagne pelle njani ko woni e ɗum. Ara ɗo tawa ko ɗum ɗo tawata. A wolay to ɓe innama. A anndaa e fus. Lagine ko nii walla ko nii. Jam porto nan mi faala firmude an kadi. Jam firma laawol ngol. Haajuuji. Tellement mo yi montagne ji ɗi. Décidé de vous montrer ça. Fii on waawa yi'ude. E montagne ji. Ndaare tournage jam. A wi'ay laawol Gine. Ɗum ɗo no laaɓani annduɓe ɓe Lagine fof. Alaa ko seedi. Awa so on gollaali. E ministre des travaux publics ko gollaali ko hakkunde e Allah. Haray o heɓii gaño wi'eteeɗo Paykun Saare. Ay mi, a waawataa wi'ude men leydi Kolda. Ndaari, ndaari virage, chauffeur tourna haa ɓoyla daande. Jamaa Lagine no metti golla. Puuji tiɗɗi. Allah, Allah, Allah addu sellu ka laamu. Golla leydi. Ndaari haaju jam. Ndaari tournage. Foppu c'est goudronné. C'est bien. C'est très bien. Ndaari. Pelle e nder pelle. Pelle e nder pelle. Fecca. Oyi, hay koɗooli maɓɓe ɗin jannda. E village uji kono fanɗi an. Ndaari. Ndaari virage. So ngol laaldi leydi Lagine ko billahi wallahi tallahi ne. Haray la hulitay. Il faut que goɗɗo. Ɗon non ɓe wonno ɓeynude Alpha Condé golli. Ndaare ɗo leydi gollaani ndi. Ɓe wonno ɓeynude. Professeur Alpha Condé, il a travaillé, il a des projets de Simandou, il a des projets de Kanka, Kanka. Foppu ko penaale. Ndaare ɗo, ɗo na birdi birdi. Laaɓani pus. Et puis des kilométrages et des kilométrages. Et puis ɗo ko premier partie on woni. Ɗo ko premier partie on woni. Mi addanay on épisode, épisode. E nder film maɓɓe on kadi. Oh, Raya. Are ɗo joni ɗo na. Ay ɗo. Are kala on. Min no vidéo ji no woni. A si mi yi'aali siga ngol laawol kiddi e Conakry. Haray ko yiiɗo ngol laawol. Haray ko Ey, pel. Ay, ay, laggi. Taari ka yimɓe woni ley ko. Ley, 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 ley. Là, je suis en Cap-Vert. Ko ɗum en faala yo Lagine gollire. Ey, are ɗo nan. Ey, virage. Na susta wala. Ala. Ey, to ɓe. Are. Ndaare. Enen kadi meɗen yeeli ɗum ka leydi. To, a wi'a yombu. Kala faalaaka ɗum ka mo. Yari yo. Wow. Oy, ko to ɓe ɗum. No to ko men. No. Ay to laawol ngol. No to ko men. Ay, ko yo ndaar laawol. Wow. Ay, ay, lagi. On yi'i virage ɗi. Non, quand on te dit c'est pas la Guinée, tu vas pas croire. Wow. Wow. Ate, hey laawol, hey tournage. Ko pelle seeka laawol waɗa. Moy pelle ɗe? Ɓe wiide montagne. Jooni, jooni, ndaare ka cuuɗi woni. O yi to ka men iwri hino. Tawe bino to laawol ngol. Hino ngol to. Hino. Ko ɗum ɗo fof men jaɓi. Ah, Paraya. Incroyable, mais vrai. Ah, climat, ah. Yeah, ko woni ko wiftude na? Avec Paiko Sale, vous allez découvrir le monde. Ah, ɗum e Lagine na gootu. Ah, ila. Ah, incroyable, mais vrai. Kono ɓe yarata ton, ton non ngalɗi. Anndataa on honno ɓe gelɗa. Haa ko Lagine ko. Ndaare hay Cap-Vert ko ɓuri Lagine. Ɗo fof ko goudron. Ameere ga gootooje kese fof ɗum kadi. Hari ɗo jiɗɗi anndude ko. Yaa. On yiide ne? Are ɗo bonji. Ani sa fini a tawi ka Guinée jara ka suuɗi. Wala to dala weltani mo, billahi. Lagine tun woni gollaaka. Donc, Somada, Cap-Vert. Les gens qui ne connaissent pas. Arrête là, il y a des belles. Min kam mi arno gaa ko e langal ɗi landara, tun landara. Wona tata Somada. C'est Somada. Hay village e maɓɓe koy no golli ɓuri Conakry. Ville de Cap-Vert. Tarrafal. Destination Tarrafal. Regardez, hein. Ari galle o e labako. E ay lotoɗo no andi piiji. Les abonnés, on va découvrir ensemble, hein, la ville de Cap-Vert. C'est comme Brésil. Destination Tarafal. Regardez la route de Tarafel. Ndaare ɓe yaari ga Kaaba. Kaaba. Yeah, avec Michael Sarah, Ndaare ka men iwrita. Ay, pelle ɓen no sutti. Yeah. Tarafal, dans Cap-Vert. C'est capitale. Ay, no to ɗon anndi leydi. Ane ɗo deuxième capitale. A ɓuri hay Conakry. A Paraya. Kono ha sa inni kam kam.